أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله، أستغفر الله. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته، مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وجدنا وجدتنا وقراباتنا وذوي الحقوق أجمعين، بأن الله يتوسل جميعا بالرحمة والمغفرة على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح. وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمة الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقنا فهم القوي بشيخنا وحبيبنا ومحبوبنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني القلوي رضي الله عنه. وأعظم الأشياء رتبة في حق الآدمي السعادة الأبدية. Ya kah? السعادة الأبدية. وأعظم الأشياء, dan sepaling besar segala sesuatu, رتبة, tingkatan lah, في حق الآدمي, pada hak manusia, السعادة الأبدية, yaitu keberuntungan nang abadi. Jadi tingkatan nang paling besar sesuatu itu adalah itu keberuntungan nang abadi. Napa yo keberuntungan nang kekal itu? Hah? Yaitu surga, ya kah? Lamun sudah di surga, itu sudah kekal jadinya. Nah, jadi lamun kita masih di dunia lagi lah, itu handak mencapai tingkatan nang paling besar sesuatu itu adalah tujuannya adalah itu ujar bahasa kita tuh surga. Nah, itu. وأفضل الأشياء ما هو وسيلة إليها ولا يتوصل إليها إلا بالعلم والعمل. Dan sepaling afdal sesuatu, ما هو, yaitu sesuatu, وسيلة, nang menjadi wasilah, إليها, kepadanya itu segala sesuatu tadi, ولا يتوصل, dan tidak sampai, إليها, kepadanya itu sesuatu tadi, إلا, melainkan, بالعلم والعمل, dengan ilmu dan amal. Jadi lamun kita handak mencapai sesuatu nang besar itu tadi, kada kawa kecuali dengan ilmu dan amal itu tadi. Jadi lamun urang masuk surga, ya kah, tujuan nih, maka kada kawa kecuali dengan ilmu dan amal itu tadi. Jadi musti bailmu, artinya menuntut ilmu, dan musti baamal, baibadat. Nah, nang dua macam ini nang wasilah parantara menuju kepada, apa ngarannya, keberuntungan nang abadi itu tadi, yaitu surga. Nah, ini, ya kah? Nang ini nah. Nah, إلا بالعلم والعمل, kecuali dengan ilmu dan amal. Jadi mustahil, ya kalo, urang ni handak sampai ke dalam surga, masuk ke dalam surga, lamun mangaji aja kulir, ya kah? Dan pulang baamalnya kadada jua. Kayapa handak sampai kepada tujuan lamun ilmunya kada dikaji dan pulang napa, ibadahnya pangoler. Nah, ini. Nah, makanya tujuan kita, ya kalo lah, Menuntut ilmu, baamal, baibadah supaya kita sampai kepada tujuan itu tadi nang kita kehendaki itu tadi. Napa keberuntungan nang kekal itu ya kah? Nah, itu. Ada jua nang baibadah aja, ilmunya kadada, tertinggal pulang, luput pulang. Ya kah? Al ilmu apa ngarannya? Al ilmu apa ngarannya itu, imamun ya kah? Ilmu itu imam. Wal amalu tabi'uhu, sedangkan makmumnya itu adalah amal. Ya kah? Jadi ilmu itu adalah imam, sedangkan amal itu adalah nang maikut si imam itu tadi, tabi'uhu. Nah, itu maumpatnya. Maumpat. Sambahyang kadada ilmunya kada sah. Bujur kada? Nah, sambahyang kadada bailmu, kadanya kada sah, kada sah. Ilmunya kadada. Allahu Akbar. Baniat kada di dalam hati, kada sah kada? Kada sah itu, nya kada benar, kada sing niatan. Nah, makanya perlu tadi ilmunya tadi. Dan pun artinya napa, mun baibadat pulang kadada ilmu, apa ngarannya, bailmu kadada ibadatnya pun sia-sia jua. Habaan mansura, sia-sia. Ilmunya haja ada, tahu ai sumbahyang. Tahu haja rukun sembahyang 13. Cuma kada digawi ibadahnya, sembahyangnya kada. Nah, ini pun tasalah jua. Rajin menuntut ilmu agama, rajin misalnya ka situ kamari, tagal urangnya kada sembahyang. Nah, ini ngalihnya. Lucu jadinya ya kalo. Orang menuntut ilmu mau kada sembahyang lah. Hah? Kada mau itu, kada mau. Musti sembahyang jua. Itu ada aja lah nang menuntut ilmu kada sembahyang. Bisa angkat batis kok. Ya kalo. Nah, kaya kita majelis kita sini ya kalo. Kada boleh kada sembahyang. Masa orang bangun majelis kada basesembahyangan? Amun aliran sesat pulang kaina. Usia lah gurunya kadada kaina. Bah. Sepeninggal gurunya, muridnya kada sembahyangan lagi nya. Nah, ini bahayanya ini, ini bahayanya. Ini hati-hati nah, dihatiakan nih. Mun tidak kita tutup aja sudah majelisnya. Nah, itu ingatakanlah ini nah. Jadi beribadat diutamakan di sini ini dua gawiannya. Pertama menuntut ilmu, kedua ibadahnya jangan tertinggal. Jaka sumbahyang tu jangan tertinggal sumbahyangnya. Ya kah? Kada nang handak diulah baramian pang majelis nih. Kada mau. Ya kah? Kada mau. Jangan diulah baramian majelis ilmu. Nah, ini majelis tempat wasilah kita menuntut ilmu dan tempat wasilah kita beribadat lawan Allah. Nah, itu dah. Jangan diulah baramian. Maksud baramian tu sembahyang kada. Ya kah? Nah, ini dah. Wala yatawassalu ilal amali illa bil ilmi, dan kada mau sampai kepada amal melainkan dengan ilmu, ya kah? Bujur kada? Kada mau, kada kawa baamal kita mun kada tahu ilmunya. Bujur kada? Lamun kada tahu ilmunya kada kawa baamal kita, kada kawa baibadat. Nah, makanya banyak orang nang ibaratnya tu napa, baibadat ilmunya ditinggal. Nah, itu seadanya aja nuntut ilmu. Padahal majelis-majelis ilmu liwar banyaknya sudah. Cuma ngaran kita ini pengoler ya kalo, lalu pina nyaman baibadat jua aja, nyaman baibadah aja, ilmunya tertinggal, kada kawa. Karena kada tahu kita caranya bi kaifiyatil amal, dengan cara baamal. Maka caranya itu nang penting kita ya kalo, cara baamal, cara baudu, cara sembahyang, itu nang penting dikaji ya kalo. Ya, semunyaan bisa ai bubuhan kita nih sembahyang barataan ya kalo, bujur kadanya haja lagi. Semuanya bisa aja baudu ya kalo. Bujur kadanya aja lagi. Heeh. Ayo kita sembahyang mayit aja tuh masih. Mengaji nang masih malam Jumat tuh kan ada deh ya kalo praktik sembahyang Jumat, sembahyang mayit jenazah, ya tuh banyak aja nang kada bisa jua. Ada jua Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bujur tangannya ke muha, kan ada jua nang kaya itu ya kalo. Kan artinya menunjukkan kada bisa lagi nih. Minta. Makanya ilmunya nang kita kaji, caranya supaya kita itu bisa. Maka kada tahu kita lamun caranya itu kecuali andakannya di awak guru. Nah, guru inilah nang mancaraakan sidin nang sambahyang, baudu, ya kah? Cara batayamum, cara baistinja, cara apa ngarannya, cara apa ngarannya, macam-macam tuh amal ibadah dah. Nah, kaya itu cara berzikir, ya kalo, supaya bujur jangan sasat. Ya kawa ada melihat nang berzikir. Loh, iloh, iloh, iloh. Sampai handak bakuntau. Napa? Kada guru membimbing kada kawa. Eta. Zikir itu ya kalo supaya kita mendapatakan lazat rasa. Ya kalo zauqulnya tuh nah ada zauqul zikirnya, ada rasa zikirnya. Syahid, apa ngarannya, zakir, mazkur. Ya kalo zikrun wa mazkurun wa zakirun itu wahidun. Ya kalo zikirnya orang yang berzikir nang diingatakan zikirnya itu tadi wallah wahidun satu. Artinya rasanya itu nah supaya dapat zauqnya. Eta. Ya, jadi jangan jua lah kada beguru, maksud ulun kita ada tuntut ilmunya tumpali gurunya hidup masih, dan jangan diulah tadi kita menuntut ilmu itu bararamian tuh jangan, jangan bujur-bujur mun mangaji nuntut ilmu tu. Ya kalo supaya amalnya bujur, lamun menuntut ilmu baramian hasilnya baramian jua. Bila menuntut ilmunya apa ngarannya kada bujur-bujur, hasilnya kada bujur-bujur jua. Kan kada maksimal ujar bahasa kita tu lah. Nah, mudahan kita kawa lah maamalakan nang kakaya ini tadi. Ujar Imam Ghazali jar sidin, fa aslu sa'adati fid dunya wal akhirah huwal ilmu fa huwa idzan afdalul a'mal. Maka bermula dasar keberuntungan dunia dan akhirat itu yaitu ilmu. Han. Jadi nang pamulaan banar ya kalo nang keberuntungan dunia dan akhirat itu nang nyata dahulu bailmu, mangaji, menuntut ilmu itu nyata banar sudah. Itu bauntung dunia akhirat orang nang menuntut ilmu. Coba orang nang mangaji tuh, inya masya Allah luar biasa. Kaya apa haja yang menjalani jalan apa ngarannya zamannya kalo ujian kaya apa haja kawa dilaluinya oleh orang nang bailmu nih. Kada gagampangan orang nang mangaji menuntut ilmu. Nah, itu kada gagampangan. Jadi ilmu itu lebih mulia lah. Nah, itu diutamakan menuntut ilmu itu tadi diutamakan. Ulun kada kawa memakai, memakai kada memakai, mudahan kawa memakai. Ya kalo, mudahan kawa memakai. Insya Allah tapakai aja dah. Nah, itu fahuwa idzan maka yaitu ilmu tadi kalau begitu afdalu lebih afdal, afdalul a'mali lebih utama daripada baamal, ya kah? Nah, daripada segala amal. Nah, jadi ilmunya dulu kita kaji, hanyar baibadat. Jaka handak kawin, ilmu dahulu, kaji munakahat dahulu, ilmu nikah. Jangan sembarang nang handak nang batagih kawin ni ja. Mak, bah, kawin ulun, napa ulun nih belum tuntung lagi sekolah, bab nikah sudah handak batagih kawin. Ya kalo, surang ni nah mangaji taulang-ulang jua magun. Bab taharah, katia bab taharah. Alimnya di situ haja. Kena naik kelas bab taharah pulang ulangi guru. Kena naik, kada naik pulang, babulik pulang bab taharah. Bersuci, aur babasuh haja tu ya. Ya kalo. Nah, kena batagih handak kawin, kada bisa. Lalu anak urang kasian. Napa anak urang kasian? Bulik seminggu kawin kada tahan lawan pondokan. Kanapa? Karena lingsak, apa ngarannya, tabarubut rambut urang. Rambut anak urang tabarubut. Nang apa jadi tabarubut? Kisahnya nang kaya ini, inya lagi pondokan, tiap subuh inya bacungkung duduk dahulu, balum mandi, malihat itiknya. Itik betunggangan itu aja nang dihatinya tiap subuh. Ya kalo? Imbah itu ti kawin. Balum tuntung bab munakahat, kada sampai ka sana lagi bab taharah. Kawin ai. Dipraktikakan ai. Sama kaya itik tadi bagugutnya. Nah, kasihan rambut bini diiguti. Nyata aja anak urang bulik saminggu kada tahan. Masih lawar katuk nih tulisan 50 kilogram. Ya kalo, sama, oh, ujar nang bini, kada tahan sampai 50 kilogram. Ai bahari salawar tapung. Tahu ai tapung lah. Nah, salawar tapung. Tapung terigu tuh. Oh, diulah salawar katuk kuat banar itu. Pada wahini, wahini bilang mamakan banar butuh di salawar. Ya kalo, mun bahari gembah, mun salawar tapung katuk. Dasar kuat itu. Heeh. Nah, itulah. Nah, itu. Nah, jadi makanya praktiknya kada bisa. Inya ilmunya kada ada. Kan, jadi jangan selalu kawin dulu. Jadi handak jua kawin, ayu belajar dulu sebelum kawin ilmu munakahat itu tadi, ilmu sagan kawin, ya kalo, sagan benikahan. Jaka badagang, jangan selalu badagang dahulu, belajar ilmu muamalatnya pulang. Napa nang haram, napa nang riba, napa nang makruh, napa nang kada halal, halal haram itu dahulu. Jangan tuntung mengaji nuntut ilmu langsung badagang. Saurang balum tuntung lagi mengaji, hanyar tikas bawudu sembahyang, balum lagi muamalatnya pulang. Balum lalu tasalah, sanda manyanda, ya kah? Apa ngarannya itu sebetulnya lagi? Siwa basiwa, apalagi sebetulnya pinjam maminjam. Banyak kalo tuh babnya. Ya kalo isti'arah, ya kah? Itu ada rahan, sanda manyanda, ada istijarah, ada upah baupah, siwa basiwaan. Balum lagi nang nintu. Kan kita ni masih banyak lagi kurang ilmunya. Hanyar pang pangulir mangaji, pas saya bungulnya batambah. Ya kalo? Jadi ini nyaman kita ni sudah, masya Allah, nyamannya dah. Nah, jadi cari cara, cari guru mangaji nuntut ilmu nang supaya kawa kita itu, ya kalo cara sambahyangnya dapat kawa kita, cara udunya bujur, ya kalo cara sambahyangnya bujur. Heeh. Ya ada jua sembahyang. Nya baca di kitab aja pang. Nya ngalih banar nang kaya ini nah. Mancar ngalih, nya ngaran ngalih ai. Allahu Akbar. Kaina. Cari galugai, galugai kita pada dibajuri aja nang kaya itu artinya. Itu banyak bubuhan para panuntut ilmu nang salah membaca, memaham kitab itu. Miring ke kiri, Allahu Akbar. Bismillah. Oh, aja banar urang napa kalahi nintu. Ya kalo? Ya kalo? Itu urang di atas pusat di bawah dada, miring ka kiri kaya ini. Kalo nah, ini miringnya sudah nah. Nintu. Wow. Tasawuf jua nintu. Kada alang-alang langkap nintu. Baik Allah. Kenapa jadi sampai nang kaya ini? Inya bungul, bisa sudah sarik-sarik kada-kada. Nah, ke majelis kada-kada lagi, terserah. Oh, ya. Aku mudahkan nang bujurnya aja, nang salahnya kada. Mengatakan nih, mudahan kita kawan lah menuntut ilmu agama nih gemar, katuju banar jalan lawan anu. Masya Allah, Masya Allah, mudah-mudahan lah. Wa kaifa la wa qad ta'rafu fadilatas syai' aidan bisa pengernya. Bicara fi samaratihi wa qad arafta anna samaratal ilmi al qurbu min rabbil apa? Min rabbil alamin. Wallahu a'lam bissawab. Di situ kan lah. Mbah. Buahnya mencari. Ya, sedikit sedikit lah kita sebanyak-banyak. Kenapa bacaannya? Adakah kenapa bacaannya? Apa bacaannya ada? Napa? Qala Ibnu Abbas tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Telah berkata Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas lah, radhiyallahu anhuma, itu diludahi Rasulullah tafulan, ya lah, diludahi Rasulullah, artinya ditiupi Nabi itu di muntung, alimnya luar biasa Abdullah bin Abbas ini. Ada dibaca Nabi, ada kalau dibaca di dalam Syarah Sitin tuh, pian. Di dalam kitab Syarah Sitin tuh ada. Itu kitab Syarah Sitin. Napa di dalam kitab Syarah Sitin tuh ya? Itu ada itu. Itu cari aja lah itulah. Ada itu bacaannya. Nah, itu alim banar sidin sampai menjadi napa? Sampai menjadi ahlu tafsir sidin ya kala. Oh, itu alim banar. Nah, apa bacanya? Allahumma faqihhu fiddin ya wa allimhu ta'wil. Nah, itu ya tak bacaan Nabi nih maludahi siapa? Maludahi Abdullah bin Abbas. Nah, itu alim banar sidin di muntung. Mun kami di Martapura bahari bangangaan muntung. No, minta ludahi lawan bubuhan tuan guru ya kala, lawan bubuhan anu, orang-orang nang alim-alim nih. Minta ludahi akan. Wah, ini jangan mulai musim corona pang lagi. Ya Allah, itu dah. Itu. Takana sidin handak baludah. Bah. Kada jadi guru aja ulun jangan tulis ya kan. Nah. Sabar. Ada rajin banganga muntung ya sidin aja. Di sini kada aja sidin. Cuma mun takana nang gitu aja tadi, bah, bukahan soko. Kada handak minta ludahi lagi. Nah, itu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, khalaqallahu ta'ala al-arwah, menjadikan oleh Allah Ta'ala akan segala ruh, qablal ajsadi, sebelum segala jasad, bi arba'ata alafin, ya kalah, bi arba'ati alafi sanatin, dengan 4000 tahun, ya kah? Jadi ruh nih sebelum di jasad, ya kalah. Jadi ya kah? Jadi sebelum dijadikan jasad, ya kala, itu dijadikan oleh Allah Ta'ala ruh itu sebelum jasad itu 4000 tahun. Wah, ini Masya Allah. Wa khalaqal arzaqa qabla ruh. Nah, ini lihat ya. Dan menjadikan oleh Allah Ta'ala kan segala rezeki arzaqa qablar arwahi, sebelum segala ruh, bi arba'ati alafi sanatin, coret, dengan 1000 tahun. Sebelum ruh dijadikan Allah Ta'ala, betulis sudah rajaki 4000 tahun. Rajaki siapa? Rajaki kita. Jadi kenapa kita ini berpegang masalah usaha, takutan banar sampai, ya kala, kada percaya lagi di Tuhan. Sampai tatinggalakan baibadat, padahal rezeki itu sabalum roh dijadiakan, sabalum jasad tiba dijadiakan 4000 tahun dahulu, hanya, ya kalo, sabalum jasad dijadiakan, dijadiakan Allah Ta'ala 4000 tahun roh sabalum jasad. Sabalum roh dijadiakan oleh Allah Ta'ala napa? Rezeki 4000 tahun. Kan? Kenapa kita ini kan maka gair banar? Masalah usaha, masalah rezeki. Hah? Padahal batulisan sudah rezekinya sabalum dijadiakan roh, sabalum dijadiakan jasad. Lamun nang kaya itu, 8000 tahun jadi hitungannya. Mun sudah jadi jasad, tah. Kaya itu kah? Ya kalo? Balum jadi roh 4000, balum jadi jasad kan 4000, ya kalo? Mun jadi jasad 4000, berarti 8000 tahun sudah itu. Rezeki sudah ada, rezeki kita tuh sudah ada. An kaya apa lagi? An. Jadi jangan gair, itu sudah ada masing-masing, ya kalo, rezekinya itu. Nah, kenapa rezeki nang sudah ada nang 4000 tahun nang sebelum dijadiakan itu kita ini gair banar, sampai ke majelis aja kada turun. Napa kalapahan, kauyuhan, mantuk bausaha. Kanapa kada sawat lagi? Karena ini urusan ini, urusan itu, urusan ini. Kanapa? Kanapa jadi kada turun lagi? Kanyamanan. Di mana? Di batang paha babinian. Yang lain batang paha bini. Kanyamanan apa ulun hanyar kawin, guru ai. Iya am. Iya am. Mautul ilmi baina fakhidhi imra'atin tuh, ya tuh. Matinya ilmu tuh di antara dua salah. Lalu handak mencari sari rapat ha pulang. Ada kalo kisah. Ini kisah nih. Nah, nintu. Ini kisah dulu nih. Lawas banar sudah menjadi. Lagi ya. Tambahi lagi. Itu kan masya Allah luar biasa lah. Nah, itu. Itu nang tambal ban ikam harat musianya anu ya kalo lah. Masya Allah, luar biasa. Han, jadi jangan takutan masalah rejeki, biar tukang tambal ban dapatnya rejekinya. Ya kalo, bagalam buuk. Ada gagampangan tapi bagaji hai itu kan. Nah, itu nyatakan maksudnya apa? Rajaki itu ya kalo sudah batulisan, kada kalain pokoknya. Itu 4000 tahun. Jangan kita itu sampai tatinggal menuntut ilmu sambil tatinggal napa ngarannya, pengajian. Bungul banar itu. Sudah batulis rajaki saurang, sudah ada ngaran rajaki itu pasti ada sudah. Kanapa kita ini masih bahanu bila hingga nang apa ngarannya, nang jar bahasa itu nang didudiakan, jaka kaya anak itu dianaktiriakan kaya majelis, dianaktiriakan nang kaya nang model napa ngarannya pengajian, beribadah itu di nomor 130 beusaha nomor satu. Mengapa nintu? Ya kalo? Nah, itu. Beri muar aku tampar sako. Ingatakan ni lah, saurang pacang mati jua kaina. Ya kalo, kadanya nang tapahurup pang rajaki nintu. Nah, sana fasyahidallah, maka menyaksikan oleh Allah linafsihi binafsihi, bagi zatnya dengan zatnya, qabla ayyakhluqal khalqa, sebelum bahwa menjadikan ia akan makhluk. Nah, ya nang syahidallah tadi, hina kana, ketika adalah ia, walam yakun samaun wala ardun, tidak adalah langit dan bumi. Nah, langit dan tidak bumi artinya kadada langit, kadada bumi, kadada, wala barrun, dan daratan kadada, wala bahrun, dan kadada jua sungai, lautan, samunyaan pun kadada lagi. Tuhan sudah menjadiakan rezeki itu berapa? 4000 tahun sudah sebelum arwah. Dan Allah Ta'ala menyaksikan dirinya sendiri. Faqalallahu ta'ala, syahidallah annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti, la ilaha illa huwal azizul hakim. Nah, ini hebatnya ini nih. Nah, jadi jangan takutan kita nih lah masalah daripada rezeki. Mudahan kita diberi Tuhan rezeki nang halal, nang bagus, supaya rezeki kita ini napa kawa membawa kita beribadat lawan Allah Ta'ala. Wallahu a'lam bissawab. Ya kah? Nah, itu. Jangan takutan masalah rezeki. Kaya Guru Kamal tuh kan. Ya Allah, sampai kawin sidin. Rezeki sidin ya Allah, Guru Kamal lah. Nang anum-anum ni balum dulu, balum lah dulu. Balum. Jangan kawin dulu, kaina aja. Berapa yuk kita ya? Sedikit aja lah macam ini. Masalah adab aja gin kita baca lah. Al-Adab halaman 68 lah. Adakah? 68. Al-adabu adab. Ma qila fil adab, apa nang dikatakan orang pada adab. Qala Ibnu Mubarak rahimahullah ta'ala, berkata oleh Ibnu Mubarak rahimahullah ta'ala, nahnu qila, nahnu qalilin, kami sedikit, kepada sedikit lah, minal adabi, daripada adab, ahwaju, lebih berhajat, minna, daripada kami, ila kasirin minal ilmi, kepada banyak daripada ilmu. Artinya apa? Kami lebih berhajat biar sedikit ya kalo. Kami ini kepada sedikit daripada adab lebih berhajat daripada kami kepada banyaknya daripada ilmu. Artinya apa? Kami lebih memerlukan adab daripada banyaknya ilmu. Walaupun kita banyak ilmunya, adabnya kadada, itu sama aja jua. Nah, itu. Jadi mesti adab lah kita jalanakan. Nah, adab, adab ni banyak lah. Nah, itu. Karena Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala yaqul, telah berkata, adalah Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala yaqul, qala li Malikun, telah berkata bagiku oleh Malik, Imam Malik rahimahullah ta'ala, ya Muhammad, wahai Muhammad, ujar siapa? Ujar Imam Syafi'i nih mamadahi, ujar Imam Malik mamadahi lawan Imam Syafi'i, ij'al ilmaka, jadikan, curitlah, jadikan ilmu engkau itu malihan, uyah. Oh, ini itu juga sih kita. Wa adabaka daqiqan, dan jadikan oleh engkau akan adab engkau itu daqiqan, tepung, ya kah? Halus jadinya. Nah, itu ilmunya ada, adabnya pun ada jua. An ini luar biasa, mana beilmu, mana beadab. Mah ini luar biasa. Heeh. Kebanyakan orang banua ya beilmu kada beadab nih, ini nang ngalih. Aneh nang ngalih. Lawan orang tuha katuju malibas. Lawan paguruan malibas sambil di muka lalu bakantut ha pulang. Uma aja guru nih bisian murid bilang kada ham. Ya kah? Ini inya kada sing adaban kaya itu ai. Bujur aja inya beilmu tuh, kada beadab. Fahuwa dab, maka adalah binatang. Nintu. Habis sudah. Qala Ibnu Mubarak, telah berkata oleh Ibnu Mubarak radhiyallahu anhu, "Man tahawana bil adab uqiba bihirmani sunan." Barang siapa mairingan-ringanrakan dengan adab, maka disiksa dengan ditegah segala nang sunat-sunat. Ya kah? Ya kah? Wa man tahawana bis sunan, dan barang siapa meringan-ringanakan dengan segala nang sunat, uqiba bihirmanil faraid, maka disiksa dengan menditegah daripada segala nang fardu. Arti jangan jua nang sunat-sunat ini barang urang nih maringan-maringanakan adab, maksud maringanakan adab nih napa? Kan, ya tadi nang kaya guring ada adabnya, nang kaya makan ada adabnya, nang kaya minum ada adabnya, nang kaya masuk ke langgar ke masjid ada adabnya, diringan-ringanakan kena kada lawas kena inya nih, kada lawas nang sunat itu ditinggalakannya. Dan pulang urang nang maninggalakan nang sunat itu kaina pulang nih, itu kaina sambahyang wajibnya balang kambingan, mun kada balang kambing balang sapian, antara dua aja kena. Nya kulir manggawi nang sunat. Nah ini nih, wa man tahawana bil faraid uqiba bihirmanil ma'rifah. Lamun sudah ya kalau maringan-ringantakan dengan segala nang fardu, uqiba disiksa bihirmanil apa, bihirmanil ma'rifati, itu ditegah dengan apa ngarannya, disiksa dengan ditegah mendapatakan ma'rifatullah. Nah, itu. Sambahyang aja kada nang wajib, handak nang ma'rifat lawan Allah Ta'ala, umai. Kada kawa nintu ya kalau. Jadi ada adabnya dulu ya kalau, adabnya dulu. Nah, itu. Nah, sebuting lagi lah. Hukiya, dihikayatkan an Abi Yazid Al-Bastami rahimahullah ta'ala, curit. Diceritakan daripada Abu Yazid Al-Bastami, annahu, sesungguhnya, qasada ila ziyarati rajulin, sesungguhnya ia menuju kepada ziarah, bailang bakunjung kepada seseorang, yuzkaru bisalah, nang dipadahakan orang dengan orang saleh. Nah, jadi Abi Yazid Al-Bastami sahibul maka ngarannya sidin itu waliullah, seorang daripada waliullah. Sidin itu bailang lawan seorang apa, seorang laki-laki. Ya kalau nang laki-laki itu dipadahakan orang-orang soleh. Fantadharahu fil masjid, maka sidin mahadangi lalakian tadi di masjid. Wa kharaja rajulu, dan keluar laki-laki tadi nang dipadahakan soleh. Fa alqan nukhamatan fil masjidi, maka baludah ia, maka melemparkan akan apa, nukhamah, dahak atau ludah, fil masjidi, di dalam masjid, ai fi jidarihi, pada dindingnya. Coba sih kita ke dinding masjid. Min kharijin, dari nang dari luar pang lah. Nah, nintu. Nah, artinya tuh dia kalau ada madahkan baludahnya ka kiblat, ada madahkan dah di situ. Nah, makanya Abu Yazid Al-Bastami ini sidin mahadangi nih, handak maambil berkat. Karena napa? Ada seorang, apa ngarannya, seorang orang soleh ya kala dipadahakan orang tuh di dalam ya kala. Anu, handak batamuan pas sidin di dalam masjid. Nang laki-lakian tadi, sidin hadangi ai. Sakit kaluar, sakali kaluar lalakian tadi baludah di dinding masjid. Lalakian tadi, faraja'a syaikhu, maka kembali oleh, anu, apa ngarannya, oleh Syekh Yazid Al-Bastami, walam yajtami bihi, dan tidak berkumpul ia dengannya. Kada mau, sidin babulik ai lagi, kada maambil berkat. Wa qala, dan inya berkata, la yu'manu ala asrarillah. Tidak, ya Allah, apa ngarannya, tidak bisa, apa ngarannya, menjaga atas segala rahasia Allah. Man lam yuhafiz ala adabi syar'i, orang yang tidak bisa menjaga ia atas adab syariat. Urang nang kada kawa manjaga adab syariat ni kada kawa inya itu manjaga barian Allah, barian Allah Ta'ala nang segala rahasia-rahasia Allah Ta'ala. Sedangkan syariat aja kada dijaganya, tak baludah, cus. Berarti urang itu napa? Kada kawa manjaga syariat Allah Ta'ala, kada kawa manjaga napa? Barian Allah Ta'ala. Maka urang nang makrifat itu, urang nang diberi Tuhan makrifat itu, itu pasti inya menjaga lawan syariat. Nah, jadi ingatakan, bila urang ada bapadah wali, bila ada urang bapadah misalnya urang salih, ada bapadah urang wali, dilihati dahulu, bila inya itu, apa ngarannya, timbangannya itu adalah syariat, itu. Apabila syariatnya kada bujur, maka itu lain urang wali ngarannya. Sama kaya Sayyid Yazid Al-Bastami melihat lalakian itu baludah, itu ya kalo, uji sidin kada wali ini, kada soleh. Kenapa? Karena inya kada kawa menjaga syariat. Mun kada kawa menjaga syariat, berarti kada kawa menjaga napa? Barian Allah Ta'ala. Mun kada kawa menjaga barian Allah itu kada diberi makrifat, berarti dipadahkan urang nang urang soleh banar ai, berarti urang itu kada soleh sebujurnya. Nah, jadi kita ni nah, jangan sampai tatipu, itu adab ngarannya. Jadi jangan sampai tatipu kita ini ya, kalau handak misalnya, kalau babulang misalnya, kalau nenek ya kalau, oh, sidin tu wali, wali itu andakannya kada di bulang. Ya kalau, oh, sidin putih banar jar. Langkar banar, bungas banar jar. Itu banyak ya nang langkar bungas, banyak aja. Ya kalau bubuhan nang Arab tu langkar bungas ya Allah. Itu wali lah kada. Nah, jadi hati-hati nang ngaran nang itu apabila inya menjaga syariat, menjaga adab syariat, ya kalau berarti, ya kalau, nah, itu timbangan kita, lamun urang itu dipadahakan wali, berarti urang itu dasar bujur atau urang saleh, ya kalau timbangannya adalah adab syariat kita. Ini supaya banyak tasalah, supaya jangan banyak tasalah, ya kalau, itu. Karena ada nang pina basalawar handap, nah sidin tu wali jar. Ini nang anu lah, maksudnya nang kada majazub. Amun majazub ya kalau inya ada nang batilanjang itu majazub, ditarik akal basyariahnya diganti dengan akal rabbani, itu isyarat aja, itu kan jadi masalah. Ini nang urang nang walinya salik misalnya. Coba misalnya mun dipadahkan urang tu jar, sidin tu wali jar, napa jar jadi wali? Sidin salawar handap terus kam jar. Salawar handap itu artinya kelihatan aurat. Kalau itu lain wali, kenapa? Sebab melanggar adab syariat. Ya kan melanggar adab syariat. Itu sidin wali jar, napa jar? Wah, sidin jua kawa melihat, membaca batin kita jar. Tagal Jumahat kada sembahyang. Sembahyang fardu kada sembahyang. Tagal kawa melihat batin, itu lain wali itu. Hantu ngarannya. Itu bujuran. Ini hati-hati kalau pina tasalah. Timbang dulu lawan adab syariat dulu. Itu timbang. Bila bujur adab syariatnya itu, oh, hanyar, oh, itu bujur aja mendadakan wali, lamun adab bujur adab syariatnya ini sembahyang kada, puasa kada. Ya kalau bininya sing banyakan lebih pada 10. Ini dipadahakan wali, ya Allah. Sabagai nang bungul ni percaya pulang. Napa jar? Di situ nyaman jar mangajinya. Iya. Nang cari nang nyaman-nyamannya aja. Ya lah. Jangan. Hati-hati, jadi ditimbang dengan adab syariat ni nah. Ini banyak nang tatipu kita nih. Bilang tak misal kawa baca hati urang, oh, sidin tu kasyaf banar jar. Kasyaf, kasyaf jar. Wali sidin tu jar. Bila kasyaf wali lah kada tantu. Ya Allah, kada tantu. Kada tantu, kasyaf tu kada tantu lagi jadi wali itu, hanyar, ya Allah, hanyar ujian dikasih itu. Itu ada kita ni mun nang dipadahakan kasyaf, memang banar, wah ya kasyaf pun sidin, ya kasyaf banar ya, kasapian kalo. Ya kalo, kada tantu lagi ya kalo, bisa dukun gin bisa jua kasyafnya. Ya kalo, ya kalo, jangankan dukun tuh, Google Map haja gin sudah tahu banarnya. Ya kalo, Anda terus ke kiri, terus 100 meter ja. 100 meter belok kanan ja. Belok kanan sudah motornya, ya kalo, di situ ada warung jablay ja. Lewat sedikit ja, lewat pulang sedikit ya kalo. Belok kiri ja, belok kiri pulang disuruhnya. Anda setelah sampai di rumah janda ja. Kan. Ya kalo, kasyaf jua ngarannya kalo. Bah, itu. Jadi jangan terpesona ya kalo, masalah nang kaya itu dilihati dahulu urang ni menjaga kah lawan adab syariat atau kada kah. Itu jangan selalu bah hebat apa saraba macamnya. Mun nang saurang nang dilihati dahulu gawiannya kaya apa, bujur kah lawan Allah Ta'ala kada kah? Ya kalo, lawan Rasulullah adab syariatnya bujur kah kada kah? Nang kaya itu, ini jangan sambarang nang bah ngalih banar. Nah, wallahu a'lam bissawab lah. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada hari ini diberi Allah Ta'ala keberkahan dan kebaikan lawan kita sabarataan. Allahumma amin. Al-Fatihah. Bisirrin Nabi alin Nabi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Wa'fu 'anna ya Karim, irhamna ya Allah, taqdi hajatina wal muslimin. Allahumma tahhir qulubana, Allahumma tahhir qulubana, Allahumma tahhir qulubana min kulli wasmin yuba'iduna an musyahadatika wa mahabbatika, wa amitna ala sunnati wal jama'ah, wa syauqi ila liqa'ika ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Pun maaf lah, ulun minta halal, minta ridho, barilah minta halal, minta ridho dunia akhirat. Tolong doa lah, mudahan panjang umur, sehat badan lah. Silakan.